Naimbaga malam, Cordillera kanilokanja. At tuyon dagiti Kangrunaan ken nababara damdamag itangal daw. Iti dua a highlight iti selebrasyon ti Panagbenga Festival 2026 nakipaset tinasurok sa nga sotaribo nga individual tapno maimatangan tinamaris ken nabiyag a festival iti syudad. Ada report live ni Jezreel Kate Lapizar. Jess, kumusta ti panakaipatungpal ti highlights ti Panagbenga? Parada, iti panangipakita kadagiti mamaris. Nabaligi ang naglipas ti dua adadakkel a parada a highlight ti Panagbenga Festival idi Sabado ken Domingo. Rinibo-ribo dagiti residente ken turista at nagturong ken nakipagragsak kadagiti a parada ken saan met a nagpaudi dagiti nakipasat kadagiti parada a nangipakita kadagiti namamaris a performances ken nagkakapintasan a floats. Naragsak dagiti turista ang nakipasat iti Grand Street Dance Parade iti Session Road, Baguio City idi Sabado. Saan pa'y ang nagsingising ti init nakapweston dagiti agbuya iti parada. Alas 8 iti agsapa idi nagrug iti parada nga indaulwan iti makapaam mga at drum and lyre kon cultural dance presentation. Kangrunaan asa nga ili ni DPWH Secretary Vince Dizon a first time ang nakipasat iti selebrasyon. The Panagbenga Festival really came as a response from the devastation of the 1990 earthquake. And it is a symbol of Baguio rising up. It is a symbol of Baguio's resilience. It is a symbol of the people of Baguio's way to rise up from adversity. Iti Grand Floral Float Parade, makita iti ragsak ken excitement dagiti nagbuya. Kangrunaan asa nga ili ni Japan Ambassador to the Philippines Endo Kazuya ken San Juan City Mayor Francis Zamora. Excited lahat yung mga tao. Tapos napakarami, hindi rin natin alam mas marami pa ngayon last year. Pero it appears na parang pareho lang. And this is actually one of the most awaited event dito sa Baguio. Napakarami mga taga-ibang lugar na pumunta talaga rito. Pinadayawan ti Japan Ambassador itinamaris ken agkakapintas sa floats. It's a great honor for me to be invited to this. I've been so much impressed by the grand size and the beauty of this festival. Impanakal ni Congressman Mauricio Domogan ang napagtalinaed ti Panagbenga ti kultura kan kinapatag ti Panagbenga Festival. Sigun iti PNP, nasurok sa ngagasot nga individual ti nagbuya iti dua a parada. Natalna kan naurnusmet ti panaglipas iti dua a parada. Ita nga aldaw, formal meten nga nailukat ti Session Road in Bloom at tampok iti naduma-duma at taraon kan lokal a produkto. Breves pagaayat lata dagiti residente ken bisita iti syudad apasyaran daytoy Panagbenga Market Encounter ditoy Rose Garden Burnham Park. Adulata dagiti naobserbaran tayo nga mga ala kadagiti ladawan da kadagiti displays na mamaris a displays iti sabsabong nang runa ditoy landscapes ken itoy carpet of flowers ditoy likuran tayo. Pagragsakan metlaeng dagiti agpasyar ditoy iti aginana ken agdengeg kadagiti kansyon nga ipapaay dagiti naimbitaran a local performers ditoy Rose Garden. Iti met pa nagpasyar tayo ditoy Rose Garden adamet ti nasarakan tayo amay sa pamilya manipod pa San Quintin, Pangasinan nga imay ditoy Baguio City itay agsapa tapno laeng makita dagiti nagduduma nga mabalin a pasyaran ditoy Baguio City kabayatan iti Panagbenga Festival. Ito nga makadwa tayo ni Ma'am Arsenia Valio. Good afternoon, Ma'am. Yes, Ma'am, kumusta ti panagpasyar tayo ditoy Baguio City? Nagpintas nga rod madam iti surroundings kan klima iti Baguio so naiayo kami may nagpasyar ditoy Baguio. Uray no nalpas ti Panagbenga may kami latat ano makita mi iti pintas kan lamig iti panahon ditoy Baguio. Ma'am, iti nagado ti makikita tayo tatta nga nagkikapintasan nga displays para iti Panagbenga Festival. Anya laeng ti makunayo met kadagiti sabsabong nang runa dagiti nagado nga sabsabong tatta.
Nagbipintas nga ron di sabsabong iso nga nakay-ayaw nga kitkitaan kun buy-buyain iso nga hana nga nagbidot nga nagbidbidyo kada-kwada nga ko dagiti nagpipintas nga sabsabong dito'y madam iso nga nagpintas nga talaga iti sabsabong iti bagyo. Ma'am, DJ lang mat, naagyaman kami ti oras ngayong paayo, kan happy Panagbenga. Salamat madam, iti nasaya at nga panang interview may kanya. Ayan. Di tagarod nga nakasarita tayo ti pamilya ni Ma'am Arsenia Valio manipod ti San Quintin, Pangasinan. Silulukat mat dagiti stalls, dagiti agilako kadagiti nagduduma at taraon kan produkto dito'y Rose Garden agingga iti panaglipas iti Panagbenga Festival. Aglipas mat dagiti aktibidad ti Panagbenga 2026 inton March 8 dun sa dino maiwaragawag mat laeng dagiti nangabak iti Grand Floral Float Competition kan dagiti daduma pay apasalip kabayatan iti festibidad. Jezreel Kate Tapizar para iti Pambansang TV iti Baro, Pilipinas. Pagyamanan ni Direta Live Report, Jezreel Kate Lapizar. Kabayatan na, generally peaceful ti highlight ti Panagbenga Festival. Dayta ti assessment ti Baguio Flower Foundation Incorporated ken ti Baguio City Police Office. Ada detalya ni Bridget Marcasi, Pangusfian. Impanakal ti Baguio Flower Foundation Incorporated ti baligi apan nakaipatungpal ti Panagbenga Grand Street Parade ken Grand Float Parade idi Kalman. Sigun iti BFFFI, nagbalina na anayas amin dagiti programa ken naiparang kadagiti nagbuya dagiti nagkakapintas a floats, street dancing ken dagiti special guests a nakipasat kadagiti parada. Kinunanapay anaman ni Harda adagos dagiti rinumswa a parikot gaputa na isagana da amin nakasapulan para itanyaman nga emergencies. I think overall okay naman, but of course it's not perfect. Meron din talagang small glitches na nangyayari, but I think that's part of the whole running the event every year. Meron naman talagang every year. Itimot banag ti Baguio City Police Office, nagbali na generally peaceful ti syudad kapayatan dagiti dua nga aktibidad ti Panagbenga. Sigun iti BCPO, awan ti nailistada nga nyaman na pan nakaburibor ti tilina kinkapya iti syudad. Naipanamnama mutlaeng ti agtultuloy a panagbantay da para kadagiti nabatbati pay nga aktibidad ti Panagbenga. We're going to sustain the deployment of personnel yung session because after the itong float parade po is the session road in bloom. Nagyaman mat ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong iti pulisya ken daduma pay a volunteer groups. No pay inaklon ti mayor anaadaan iti parikot seknan iti pannakaaramat ti artificial turf kadagiti ubing nagbalin mat anaanayas ti taray dagiti programa. Naipakita lata tinapintas a performances ken naiparikna tinapartak a panaggunay dagiti first aid responders. Well, nagkaroon lang tayo ng problema dun sa ating turf kasi hindi natin expect na mainit pala yun. Yung first time natin ginamit. Then, instantly, pinayagan ko agad na mag-chinelas na lang performers. Inlawlawag pa ito opisyal at tarigagay laang dagiti organizers a makaipaay iti ginawa kadagiti performers kontra iti batuken pitak. Ngam saan daan ninamnama ti kinapudot iti panawan. Impateng na pintas ti intensyon ti panakaikarga ti artificial turf nga isukumatiki daw na akitaan dagiti kaadwan. I think that's a good initiative pa rin sa akin. So ang gagawin na lang natin siguro mga performers, mag-sleepers na lang. Bridget Marcasi, Pangosfian para iti Pambansang TV. Iti Baro, a Pilipinas. Kas panangrambak iti Fire Prevention Month, iti bulan ti Marso, yung panakkel ti Bureau of Fire dagiti aktibidad da mabalin a pakipasitan dagiti umili. Nagpalagip da pa iti panangliklik iti uram. Ni Jezreel Kate Lapizar, iti detalye. Ita a Fire Prevention Month in bida ti Bureau of Fire Protection dagiti programa da. Naingat a palagip da iti publiko ti panangliklik iti uram. Nailukat ti programa babaen iti Zumba kan fun run a pangitalo iti nasaya at asalunat dagiti bombero. Ken panang papigsapay ti panagkaykaysa iti ahensya kadagiti partner agencies dagitoy iti rehiyon. Kaspasa ti aktibidad naangay ti motorcade iti La Trinidad. Nakasagana dagiti aktibidad ti BFP
AFP car karaman ti Fire Squad Roadshow in Tunbigat. Paigtingin po natin yung ating inspection at saka yung ating information education program sa ating mga paralan at sa mga iba't ibang mga ahensya ng ating gobyerno po. Iti panakaobserbar iti Fire Prevention Month namnamaan ti ahensya a bumabapay dagiti insidente ti uram iti region babaan iti information drive, inspeksyon ken aktibo apan nakilangenda kadagiti barangay, pagadalan ken establishmento. Para po makaiwas tayo sa sunog, ilapit po natin yung ating kabomberohan sa ating community para sila po yung maging partner sa bawat isa. Al-alukuyan ti ahensya dagiti komunidad ang makikaykay sa iti kampanya kontra iti uram, babaen iti panangtungpal kadagiti paganurutan iti fire safety. Regular a panagpa-inspeksyon kadagiti electrical connections ken panagsagana iti anyaman nga emerhensya. Sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa, meaning we have a collaborative effort of all members of the community, government or private establishments, private citizens, para at least maiwasan natin yung conflagration, fire incident, so on and so forth, or any untoward incident. Palagit ti ahensya adagos nga i-report iti BFP dagiti insidente ti uram, tapno na parapartak a masabsaban dagitoy kan malapdan ti panagramaram nga agresulta ti dakdakkel a danyos. Maging mapagmatsyag at tiyaking ligtas ang ating mga tahanan at establishmento. Ang Bureau of Fire Protection ay nananatiling handa sa pagbibigay ng serbisyo, inspeksyon at kaalaman upang mapanatiling ligtas ang ating komunidad. Jezreel Kate Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas. Pasetan ti Panagbenga, ti panakailukat, ti Session Road in Bloom, tunggal Panagbenga Festival, anyang nga dagiti makita a produkto itinna sa wakalsada. Ada detalye ni Bridget Marcasi, Panguspian. Formal ana ilukat ti Session Road in Bloom amay sa kadagiti Kangrunaan nga aktibidad ti Panagbenga Festival sakbay ang maisara ti makabula na programa ti festibidad. Dito'y ang maimatangan magatang ken maramanan dagiti nagduduma a food products ken food innovations dagiti local restaurants iti syudad. Makalawas ti Session Road in Bloom ken manamnama nga agsarain ton March 8 kagiddan metlaeng ti closing program ti Panagbenga Festival. We have more people and more wares and crafts from all over the Philippines that are there. We also have additional new food items that are available in Session Road. You have, of course, the regular ones, no, that are here that constantly join every year. So instead of going to where they are, you can have them here at Session Road. So we bring them right here at the doorsteps of Session Road. Imbinglay mat ti Baguio City Mayor Benjamin Magalong amay sa kadagiti tutukan da iti panakaipatungpal ti Session Road in Bloom ti konsepto ti circular economy. Inmunan ang nakikoordinar da iti BFFFI para iti daytoy tapno masurwan ti tunggal maysa nga agturong iti Session Road para iti umno a panakaibalang ti basura. Isa sa mga malaking programa natin dyan is yung circular economy, yung waste disposal, waste segregation. Kabayatan na, tapno masulportaran ti circular economy program ti lokal a gobyerno. Nang imuntar metten ti BFFFI ti basuraan iti Session Road ken binilindan dagiti stall owners asaan nga agaramat iti single-use plastics. Sigun iti BFFFI, kolektaran da dagiti basura iti Session Road tapno isuda ti umno ang mangiresiklo kadagitoy a basura. Yan ang pinaka-importante, yung plastic ay nakokumpuni, na put together and they are recycled properly. Bridget Marcasi, Pangosfian, para iti Pambansang TV. Iti Baro, Pilipinas. Kagiddan iti selebrasyon ti Panagbenga Festival, tinurong ni DPWH Secretary Vince Dizon ti Cannon Road tapno sukimaten manen ti proyekto ti ahensya iti nasawa kalsada. Ada report ni Christine Bornolia sa Baway. Kagiddan ti Floral Float Parade, nagkadwada DPWH Secretary Vince Dizon ken Mayor Benjamin Magalong anang sukimat manen kadagiti proyekto ti ahensya iti Cannon Road. May nga na-inspect ti rock shed ijay Barangay Camp 4 Situ Camp 6 ijay Cannon Road to Babinget. Maipalagi pa daytoy a proyekto ket binisita metlang ni President Ferdinand R. Marcos Jr. Idi na pala
abas atawan. Sigon iti DPWH, dumanon iti 270 million pesos ti kanayunan na pondo para iti pan nakaituloy ti proyekto ita atawan. Kinunanapay adagos a parugyan daytoy ti ahensya ken manamnama amalpas daytoy inton sumaruno atawan. Talagang tututukan natin to. Tututukan ng ating RD, tututukan ng ating DE, pero syempre babantayan din tayo ng mga local governments natin. No, yun ang commitment natin. Hindi naman magkukumit si Pangulo na hindi niya gagawin ng maayos at on time. So gagawin natin to ng tama at gagawin natin to ng mabilis. Magsa-start na this week. Okay. Dito. Tinurong matlang nagiti opisyal ti makunkuna a Great Wall of Baguio, ijay purok ungasan Barangay Luwakan proper, ijay Baguio City. Sigun kini Dizon, maituloy matlang ang daytoy a proyekto. Nang runa takasapula na mangisayangkat iti widening iti nalipet apasat iti kalsada. Dumano ni tinasurok sa nga gasota milyon tinaipaay a pondo. Ti Great Wall of Baguio ket agserbi a koneksyon manipod Cannon Road paturong iti Luwakan Airport. Namnamaan matlang agbalin a local tourist destination daytoy. Nag-commit naman si Mayor na tutulungan niya si DE na makahanap ng solusyon. Wala na tayong magagawa. Kahit na kine-question pa ni Mayor yung kalyeng yun, ang sabi nga niya sa akin, Secretary, nandyan na yung kalye. Halos mahigit kalahating bilyon na yung ginasta ng gobyerno doon. So kailangan na lang nating ayusin. So nagpapasalamat naman ako kay Mayor na tutulong siya na maayos natin yung exit, entry mula Luwakan at exit papuntang Luwakan. Impasigurado ti opisyal nga amin na proyekto asaan pa yan alpas iti syudad kat masapul ang maikompleto iti daytoy atawan. Kabayatan na manamnamamot nga ada iti maangay a meeting ni Mayor Magalong kadagiti masaknan nga opisina ken umili tapno pagsasaritaan no kasano ang maipasardeng ti illegal mining ang mapaspasamak ijay Luwakan ken Cannon Road. Magmimit kami in 2 weeks, magmimit ulit yung Mining Regulatory Board. Pag-uusapan ulit namin. Kasi marami kami na-discover na mga panels niya. Christine Bornolia sa Baway para iti Pambansang TV iti Baro a Pilipinas. Nangipila ti maysa konsehal iti Baguio City iti ordinansa amang salaknib kadagiti local weavers kontra kadagiti peke a produkto a machine-made ken imitations a Cordilleran Textile. Sa detalye iti report ni Audrey Villena. Iti syudad ti Baguio, nangisingasing ni Councilor Leandro Yangot Jr. iti ordinansa ang mangipasdag iti Baguio City Textile Heritage Protection Protocol. Dahito iti Baguio City Textile Heritage Protection Ordinance. Panggap dahito asalakniban iti cultural misappropriation kan dagiti tradisyon a pananggabal iti umili. Nakalanad iti ordinansa a sumango iti administrative kan criminal case dagiti aglabsing. Tinasaong ordinansa kat maitunos iti DOS the Philippine Textile Research Institute Weavers Manifesto ang mga kadang kadagiti technical a pagalagadan, ang mangilasing kadagiti authentic hand-loomed atela manipod kadagiti industrial imitations. What this covers is the intellectual property rights of our indigenous peoples here in Baguio and our neighboring fellow IPs in the Cordillera region who do their creative livelihood or who do their weaving here in Baguio City. Malaksid iti dayta, plano ang mangipasdagpay ti local heritage registry para iti traditional looms, antique textiles, kan weaving tools. Panggapmat dayto ang may preserba dagiti natural raw materials, kan mapagtalinaad ti historic weaving centers. Itandudo pa iti ordinansa ti panakairehistro ti geographical indications kan collective marks para kadagiti original nga abel ti Baguio Cordillera ang maipaayan matlang iti seal of authenticity. Yan, magkakaroon ng sariling registry from city. So you can determine if commercial textile is a copycat or it's shall we say an adulteration of the original weave made by communities. Ni Avelin amay sa a local designer, nasaksyan nanong kasano ti panagtula dagiti negosyante iti original nga abel babaan iti imitations. Ang masakit kasi ang mga may ganong mga printed sublimation sa offices pa. Kaya at some point parang mahirap siyang sawayin kasi na-print na and ginagamit na sa mga offices, sa mga organizations. Kaya parang kung meron man sana tayong ordinance na hindi na kailangan makipag-away sa mga tao na
dapat ganito, dapat ganyan. Kung may ordinance na talaga, lahat susunod. Inaprobara ng Baguio City Council tinasaong ordinansa iti first reading. Audrey Villana, para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas. Nakasagana ti lokal na gobyerno ti Baguio City ang mangipaay ti tulong kadagiti taga Baguio nga OFW ijay Iran gapo iti gubat iti nagbaitan ti pagilian ken iti nagkadua puwersa ti Amerika ken Israel. Sigun kani Baguio City Mayor Benjamin Magalong ururaynda no adda ti listaan dagiti OFW manipud syudad na iraman iti tensyon ti dua pagilian. Dinakamat na ti Department of Foreign Affairs ti adaan akem para iti panakapaawid dagiti OFW. Ngem iti kanito akasapulan dati assistance ti lokal na gobyerno ket si dadaan mangipaay iti anyaman nga assistance ti LGU. Makikikoordinar damat lang iti Department of Migrant Workers, Overseas Workers Welfare Administration tapno maadaan da iti datos. Paalam lang nila sa atin, they can always mail us. Alam naman, meron naman tayong website wherein they can always send their messages, their complaints, their concerns, and then we will always refer them to DFA. Iti datos ti Baguio City Police Office, awan tinadadagsan nga insidente ang napasamak kabayatan ti highlights ti Panagbenga. Ngem adda dagiti pasamak an alaan dagiti umili nga impost da iti social media. Kas iti panangitaray timay sa alalaki iti paltog timay sa policewoman ken ti panagapinungot ti dua a babae. Kumusta nga ta ti investigasyon ti pulisya? Ada report ni Angel Kim Pengosolo. Oh my God! What happened? Makita iti dayti a video nga inpost ti may sa netizen ti panangkamat dagiti pulis iti may sa alalaki ang maatap anang agaw iti paltog ti may sa babae a pulis. May basar iti investigasyon ti Baguio City Police Office. Napasamak ti insidente iti pasot ti Alonzo Street. Agballa si hukuma ti pulis iti kalaat a sinuro ti lalaki a nakagem iti patadem ken kalaat na nga inagaw ti paltog ti pulis ken dagos na nga intaray. Dagos mo't na kinamat daytoy dagiti pulis a kakadwa ti policewoman. Bayat at tumartaray ti suspek, imputok ti lalaki ti paltog iti daga anang itunda iti panakadaplis ti kanigid a pasot ti lupo na. Nakamag ti lalaki kan dagos ana ipan iti pagagasan a matamtaming iti agdama. Idila ang kalman na ipasidong isuna iti inquest para iti kaso a direct assault kan illegal discharge of firearms. May basar iti report ti suspek kat may sa a vagrant. Isu anay apan isuna iti psychiatric department tapno ma-assess ti condition na. So, nakita yun ng mga kasamahang mga kapulisan at yun hinabol siya. So while tumatakbo yung suspect kung nasa part na ng Baguio Central University is nag-discharge ng firearm. Yung pinaputok ng suspect yung baril pero pointing downward, which natamaan yung kanyang kaliwang bahagi ng kanyang hip. Kabayatan na, agwarwaras matlaeng iti social media ti panagpinungot ti dua a tao iti pasut ti Maharlika, kabayatan ti Panagbenga Grand Floral Float Parade. Ti dua a babae ket local tourist nga agbuya laeng kuma iti parada, ngem adda ti saanda ang nagkinaawatan gapoy iti pwesto. Kamao dyan na ket naadda iti agreement nga saanda ag-file iti kaso iti maysa ken maysa. Sa pwesto, ang sabi ng isa sa kanya daw siya daw ang nauna. So yun yung naging sanhi ng kanilang mainit na pagtatalo. That led to yung nagkasakitan sila. But then, dinala sila dito sa police station. Nagkaroon sila ng agreement na hindi sila mag-file ng kaso kasi parang counter-charge ang labas noon. So, yun parang nag-peace sila, nagkaroon ng agreement. Angel Kim Pengosro, para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas. 1.6 billion feed meal na ipatakder iti Isabela, maiproduce a feeds, posible ang magatang iti 12 pesos per kilo.
Dagita kenda dumapay a damag kalpasan dagitoy. Ang mga balita at impormasyong napapanahon, komprehensibo at higit sa lahat, mapagkakatiwalaan. Ihanghati para sa bayan. Kasama sila Dayan Kirer at Audrey Goriseta. Ulat Bayan. Lunes hanggang Biyernes, alas 6 ng gabi. Dito lang sa inyong pambansang TV. In a world and time when so much is changing, there is still so much of our culture that has to be documented and kept alive. Who are the bearers of these precious living cultures? How do they pass on a knowledge transmitted through the ages? What they represent has survived colonization, conflict, marginalization, and yet they persist. Sila ang sisidlan, the living vessels that store dayaw, our knowledge, our pride. Dayaw, a celebration of Filipino culture and heritage with Senator Loren Liganta. Only on your People's Television. Saan man sa Pilipinas, walang maiiwan sa mga kaganapan. Hatid ng buong puwersa ng PTV News Team. Ang pinaka-latest mula Hilagang Luzon hanggang Mindanao. Balitaang walang humpay sa mga sinusubaybayang multilingual newscasts ng bayan sa PTV Regional News Block. Kangrunaan at Damag. PTV News Mindanao. At updated ang sambayanan sa PTV News Break. Hinding-hindi ka na mahuhuli sa balita sa tunay na pinakamalawak, pinakakomprehensibo, at pinaka-mapagkakatiwalaang regional newscast sa bansa. Mapapanood sa inyong People's Television at online sa aming digital platforms. Buong sigasig kami maghahatid ng balita at impormasyon para sa bayan. Iti panagtultuloy ti Kangrunaan at Damag, tapno maiyasideg dagiti serbisyo ti PTVCordillera kadagiti umili iti rehiyon, inrugi ti ahensya ti rangtay serbisyo BIR. Maragsakan met dagiti benepisyaryo iti napalaka a serbisyo ti ahensya. Mangipadamag ni Giselle Kate Lapizar. Inyuswat ti Bureau of Internal Revenue Cordillera ti rangtay serbisyo iti BIR ang mangyasideg kadagiti komunidad ti serbisyo ti ahensya tapno mapalakaken mapapartak ti panang akses ti publiko iti kangrunaan at transaksyon iti buwis. Nalaos mo ti panagyaman dagiti taxpayer akas ken ni Manong Henry iti daytoy. Gaputa sa andan akasapulanan nga agturong iti opisina ti BIR kun pumila tapno makitransak. I'm thankful na they did that. Unlike pupunta ka pa dun sa BIO office, sasakay ka pa. So it's crowded. Dito mas okay na. So I'm happy about kung anong ginawa nila. This is only for this year. The previous years, wala to. Nabukal ti rangtay ti serbisyo iti BIR gapo iti kasasaad ti tunggal ili iti rehiyon Cordillera. Babaen iti daytoy a programa, panggap ti ahensya at turungan dagiti adayo a lugar, tapno maksayan ti gastos ken rigat dagiti taxpayer nga agturong ka dagiti Revenue District Office. Nagsimula kami nung January of 2026. It's just but new, okay? And we have already served about 1,200 taxpayers Cordillera-wide. And they are very happy. And it is a continuing activity within the region. And I hope this will also be adopted nationwide. So magmamanulaang kadagiti serbisyo am ipapaay iti rangtay ti serbisyo ti tax filing, tax consultation wenno tax clinic, registration of business, tin application ken dumapay. Pasat madlaeng ti programa ti panagreget ti ahensya am mapapigsa ti tax awareness dagiti umili. Guyguyuguyan damot dagiti local government units ti rehiyon am makikaykaysa iti daytoy a programa ti ahensya tapno ad-adupay dagiti matulungan da. Ipakpakaammo
ti ahensya nga addamot dagiti e-payment channels ang mabalin nga aramatan dagiti taxpayers. Okay, hanggat merong signal ng ating mga telco services, okay, makapag-file kayo ng return at makapagbayad kayo ng tax at the comfort of your own home or your own office. Jezreel Kate Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas. In Cariti Communication Transformer, ti Benguet Electric Cooperative amang nayon iti 3.75 megavolt ampere transformer nga daan iti nasa lugar. Babaan iti baro a pasilidad mapagtalinad ti supply ti kuryente para iti circuit 4 ken 5A wenno 5 amang saturasyon ti kanayunan a transformer maipalagip a napilitan ti kooperatiba amang abang iti maysa ayon iti transformer manipod Ilocos Sur Electric Cooperative kalpasan ti panakadadaal ti transformer tapno agtultuloy a masuplayan iti kuryente dagiti nasa lugar. Na energized ti baro a 10 MVA iti Disyembre ken as of January 2026 adaanan iti 50% capacity. Iti sabali pay Damag po iti dakkel a pondo ti Department of Education itatawen panggepmet ti lokal a gobyerno ti Baguio City a madaan iti kanayunan pay nga school buildings babaan iti panakitinulong ti ahensya. Ada detalye ni Christine Bornolia sa Baway. Iti umuna agundaway iti pakasaritaan na ipaayan ti Department of Education iti dakkel a pondo a dumanon iti nasurok maysa a trilyon pesos para iti daytoy atawan. Iti nasao a budget ti ahensya Kangrunaan na prioridad ti basic education facilities. Kas iti pan nakapasdag iti nasurok kumurang 20,000 a classrooms. Ken para iti pan nakatarimaan ti nasurok maysa a heritage classroom buildings. For the very first time, DepEd has been granted a historic allocation of 1.015 trillion. Dun sa 84.7 billion, 65 billion would be allotted for new classroom buildings. Sigunpay iti ahensya, iti kaunaan na gundaway saan lang ati DPWH timang supervise iti konstruksyon dagiti classrooms no dikat mabalinan nga agtinulong ti ahensya. LGU ken Civil Service Organization tapno makapatakder iti quality a pagadalan. Iti Baguio City dumano iti 15 tina-i-propose a pagadalan amang ipasdag iti baro ken kasapulan na matarimaan na classrooms. Dayto iti maysa atutukan ti LGU itaatawan. Dito sa ating syudad ng Baguio, known as Center of Education, ay mayroon pa rin pong mga schools na talagang kailangan nating i-renovate ang mga classrooms. Mamati ti LGU, adakkel ti pagbaliwan ti education ken learning abilities dagiti ubing no maadaanda iti quality a pasdag ken facilities. Unang-una, sabi nga nila dapat mayroon tayong encouraging learning environment. Ay kung papasok po ang ating mga estudyante at unsafe sila, unsound, uncomfortable, it will really impact ang kalidad ng edukasyon at yung concentration or focus nila para mag-aral. At Christine Bornolia sa Baway para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas. Iti sabali pay Damag, corn capital of the Philippines nga Ilagan, ija Isabela na ipaayan iti feed mill complex. Baban iti maysa nga international corporation na suportado ti gobyerno. At a report ni Dayan Monica Tukay. Iti Isabela, formal na inagunaran ti 1.6 billion pesos a feed mill complex iti Barangay Cabanuan 2nd, Ilagan City, nga adaan kapasidad ang makapataod ti 15,000 metric tons tunggal bulan. May sa akadakkelan nga agro-industrial investment iti Amyanan, Luzon. Kabinadang ti Charon Pakfund Foods Philippines, wano CPL Philippines iti Pagilian ti Thailand, may sa akadakkelan a producer ti manok, baboy ken hipon, no sa dino haanan nga erwaran dagiti apit ti mais, iti kabangibang a lugar para laang a mapagbalin a feeds. Gaputa!
This is a product of business matching na yung effort ng ating local economic investment promotion dito sa City of Ilagan Local Government Unit. Ang nag-inspire sa atin dito dahil tayo ang corn capital, di ba? Traditionally, yung corn natin binibili ng traders and then ibebenta nila outside of Isabela. And then babalik yung feeds na yan dito, bibili ng mga farmers natin na pagkamahal-mahal. Tayo ang corn capital of the Philippines. So ang nag-inspire sa amin, bakit hindi na lang natin i-process? Yun ang tinatawag na forward integration. Namnamaan ni Governor Rodolfo Albano III, ti kanayunan na value added para kadagiti produkto ti mais, amang naan iti pamasterkan ng runa kadagiti umiliken manalon, amang bawas ti kanayunan agastos da. Because of your investment, look at how happy the people are here in the city of Ilagan. And because of the unity and the leadership of our mayor here, with our support, the support of everybody, we welcome you and will support you, and whatever you need, we are here to back you up. Sinigurado mo ti gobernador amang lukat ti pasilidad iti kanayunan agundaway para iti panggadan ken panagpapigsa iti sektor ti agrikultura amang paduras iti ekonomiya ti rehiyon. Babaen iti nasao a pasilidad, daytoy iti manglapad iti napaot a panagdepende dagiti manalon iti supply manipod iti daduma a lugar. Feed mill na ito ay hindi lamang isang posibilidad. Ito ay sagot sa ating mga magsasaka at livestock raisers. Sa pagtaas at paglakas ng produksyon, tumitibay ang seguridad ng pagkain ng buong rehiyon. Impanamnamang mat ti House of Representatives nga agtultuloy ti panangay talo ti lintag, may naig iti daytoy ken mangilatang iti umno a pondo amang paduras iti lokal a produksyon. Impaganatgat ni CPF Philippines Chairman Sakol Shewakoset nga ti investment daket nakapokus iti panakabukol ti sustainable ecosystem para kadagiti manalon. Within 2030, we will invest more in the Philippines. But I believe after I've seen all of the thing that we make it happen here, I promise you, this morning. Babaan iti nasao a pasilidad, manamnama ang magatang ti feeds iti 12 pesos tunggal kilo. Dayan Monica Tukay, para iti Pambansang TV, iti baro a Pilipinas. Manamnama ang maituloy ti duwa nga infrastructure projects iti Pangasinan ang nabayagan ang narugyan ken panakailukati desalination plant iti La Union mangnayon iti nadalos a pagalaan dagiti residente iti aramaten da danum. Dagita ken dadung mapayadamag iti Region 1 iti panagsubsubli ni Dayan Monica Tukay. Iti Pangasinan, impasigurado ti Department of Public Works and Highways ti panakailipas ti dua a major infrastructure project iti Villasis Santo Tomas Bypass Road Bridge ken Binalonan Lawak Villasis Diversion Road inton 2027 kalpasan nga ininspeksyon ni Secretary Vince Dizon. May palagip at Villasis Bypass Road nga adaan kalawa at 3.92 km ken napunduan iti 2 billion pesos kat nairugi 8 tawonan iti napalabas nga adaan 43.18% tinalpas as of January 31. Ken iti BLV Road na napunduan iti 1.2 billion pesos nga itan kat 71.51% ti completion. Kaya nagkasapulan pa iti 346.6 million pesos para iti panakalapas daytoy. Dinutukan ni Secretary Vince dagiti DPWH officials nga ibirukan da iti funding dagiti nasao a proyekto tapno masiguro a malpas ken mapagnumaranan dagiti umili. Iti Ilocos Norte, nang ipaay ti agro po 1.3 million pesos sa Holiday Employment Assistance Program, iti sidong ti Department of Labor and Employment para iti 113 a benepisyaryo. Kas panagyaman iti probinsyal na gobyerno, na ipaay iti tunggal benepisyaryo iti 12,300 pesos, kas tangdan iti 20 nga aldaw a panagtrabaho da. Impanamnaman mat ti lokal na gobyerno ken Provincial Tourism Office nga as-asikasuhan dan ti kanayunan at trained staff para iti visitor reception, information and event support, kas kanayunan a pamasterkan para kadagiti umili iti probinsya. Iti matlaon yon, nailukatan ti baro a Poro Point Desalination Plant iti Poro Freeport iti San Fernando City, ngayon dalawan ti Poro Point Management Corporation. Panggap ti nasao a korporasyon ang mga ipaay iti mapagtalkan a supply ti mainom a danom, kadagiti industrial ken commercial nga establishmento ito nag ti Freeport Zone.
ti maaramat adanom ket manipod iti baybay wenno salin groundwater. Amay proseso tapno makaipaay iti seguridad iti nalinis adanom amang ipangpangruna iti salun at ti publiko. Iti Ilocosur, indoluan ti Philippine Crop Insurance Corporation ti parangipaay iti initial nga indemnity check para kadagiti insured aman nalon iti District 1 ken District 2 iti probinsya. Nakaawat ti agrop 440 aman nalon iti District 1 iti agrop 3.1 million pesos. Ken 547 aman nalon mat iti District 2 tinaypaayan iti agrop 4.1 million pesos. Pakabuklan a 7.3 million pesos tinaypaay at tulong kadagiti umili. Dagiti na itad nga indemnity check ket para kadagiti manalon ang nalugi iti bagyo. Nakapasar iti peste iti pagay, mais ken high value crops, pakiramanan dagiti individual a rehistrado iti livestock, fisheries ken dadumapay a life insurance programs. Dayan Monica Tukay para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas. Iti damdamag Cordillera, nakapataod iti 15.8 million pesos dagiti MSME iti Cordillera iti naisayangkat a National Trade Fair. Ken libro ang naglaon iti ibaloy chance maiwaras iti naduma-duma pagadalan iti probinsya ti Benguet. Dagita ken daduma pay damag iti Cordillera isang bahay ni Angel Kim Pengosro. Iti naisayangkat a 5-day DTI National Trade Fair a pinasutan ti 50 ket maysa a Cordilleran MSMEs iti Metro Manila, nakapataod da iti 15.8 million pesos. Sigon iti DTI Cordillera, ti best sellers daket pakairamanan dagiti furnitures ken antique products manipod Banawi Ifugao, woven fabrics, wearables ken daduma abado manipod iti municipality ti La Paz ken Peñarubra iti Abra. Ken dagiti woodcraft ken souvenirs manipod Baguio City. Malaksid iti nasaya at panaglako, may sa lokal nga MSME tinapadayawan iti umuna a pwesto iti most innovative category para kadagiti nakipaset, ken umuna a pwesto iti most sustainable category. Iti Benguet, kaspasot ti selebrasyon ti National Arts Month iti February. Inyuswat ti probinsya ti Benguet ti libro abadiw, compilation dagiti ibaloy chance nga incompile ni Victor Cosalan. Naglaon ti libro kadagiti na duma-duma akita ti ibaloy gatherings ken celebrations. Ti badiw ket simbolo ti panakapreserba ti pakasaritaan, kultura, tradisyon ken arte dagiti igurot at tao. Nasulok talo gasot a kopya ti naipublish. 70 a kopya ti maiwaras kadagiti na duma-duma a library ken pagadalan iti Benguet. Kabayatan na, panggap ti lokal a gobyerno ti Benguet ti panangitalo kadagiti local farmers ken maparangay ti agritourism, babaen ti panakaisayangkat ti kaunaan a Coffee Cacao Quality Competition 2026 ita a bulan. Adan daytoy iti tema a Brewing Prosperity in Coffee and Cacao for a Healthier Benguet. Ikagkagumaan ti ganwat ang maitampok dagiti produkto ti kape ken kakao ang maimulmula iti probinsya bayat ang mapatibker ti panagtinulong dagiti masuknan iti sektor ti agrikultura. Angel Kim Pengosro para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas. Itimat Nueva Vizcaya agarop 195 million pesos sa pondo na ilatang para iti panakapapintas ti pasilidad ken nasaysaya at a serbisyo iti salunat. Ada report ni Dayan Monica Tukay. Iti Nueva Vizcaya, nailatang ti 195 million pesos iti sidong ti Health Facilities Enhancement Program kaspasat ti Department of Health for fiscal year 2026 ang mapagnumaran dagiti residente. 75 million pesos ti nairanta para iti panagatang kadagiti medical equipment procurement. Ken 120 million pesos ket mang pondo kadagiti infrastructure development projects ang mangiranta ti nasaysaya at apanakaserbis ti serbisyo iti salunat ken mang palawa iti pasilidad iti entero a probinsya. 7 municipal ken district hospital ti mangitandudo iti kapasidad ti probinsya ang mangipaay iti dekalidad, accessible ken naparta ka serbisyo ti panangtaripato iti salunat. Kabayatan na kas panakarambak ti National Arts Month 2026, tampok ti Nueva Vizcaya Loom Weaving Circuit kas panangipakita iti naduras at tradisyon ti panagabel apasat ti panagbiag ti tunggal umili iti probinsya. May taltal o tinasaong aktibidad tapno mapapigsa dagiti produkto ti panagabel ken dagiti lokal nga artisan. Panggap tinasaong aktibidad ang may pakamu ken may parang ti lumawlawa nga Nueva Vizcaya Loom Weaving
Agricultural Circuit. Iti Cagayan, nang isayang kat ti Department of Agrarian Reform Provincial Office iti actual ground survey para iti Lot 422, iti Seferina Abad Estate, no sa dinno adaan daytoy iti 15 kat 5 nga ektarya. Naipasidong daytoy iti New Lands Category ti Comprehensive Agrarian Reform Program, masarakan iti Kulong Tuaw, Cagayan. Tinasawang aktibidad kat pasat iti land acquisition and distribution efforts ti ahensya, tapno masigurado nga agpapada ti distribusyon ti agricultural lands kadagiti Mannalon. Sigun iti survey team, ti field operation kat pakairamanan ti boundary verification, technical measurements, ken validation dagiti land records tapno maipasdak ti omiso a parcel delineation. Dayan Monica Tukay, para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas. Naimbaga malum kakailian, easterlies ti mangituntunday iti naulap at angatang nga adan patupato ka pa nagtudo iti lokalidad intun bigat. Dado mga update iti sa saadan ti panawan, idanon ti pag-as sa Baguio Synoptic Station babaan kini Weather Observer, Perla Dangpayan. Magandang hapon sa ating lahat. Narito ang ulat panahon ngayong araw, March 2, 2026. Easterlies ang nakakaapekto sa buong bansa. Metro Manila at ang nalalabing bahagi ng bansa kasama ang Baguio City ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may kasamang pulupulong pag-ulan o pagkulog-pagkitlat dulot ng easterlies. Ang agwat ng temperatura bukas sa Northern Luzon ay mula 15 to 33 degrees Celsius. Ang araw ay lulubog mamayang 6:05 ng hapon at sisikat bukas ng umaga 6:15. At yan ang pinakahuling ulat mula dito sa Pag-asa Baguio Synoptic Station. Ako si Perla Dangpayan, nag-uulat. Maraming salamat. Pagyamanan iti dayta nga update Weather Observer Perla Dangpayan. Nagbaga po dayta ti Pag-asa Synoptic Station. Kanay nga updated iti sa saadan ti panawan kanagsagana para iti anyaman ni emerhensya. Natalgad, di kanayon ang nakasagana. Kagidanti panagpapigsa ti tubay ti turismo ato dagiti lugar madisdiscobre ang mabalin na pasyaren dagiti bisita ken umili. May saritoyen ti Panayaman Playground ijay Taloy Sur. Anyang ata ti makita iti daytoy a lugar. Ada report ni PIA intern Kyle Dagiuan. Agsapsapol kakadi iti adrenaline rush ken na idaddo mga adventure. Pasyaran tayo ti Panayaman Playground iti Origaw Taloy Sur tuba Benguet. Saan laeng nga budget-friendly ti adventure, picture-perfect matlang dagiti may imatangan iti lugar. Kadagiti na isem ti adventure, tampok ditoy ti ATV rides, archery, mountain bike trails, ken 4x4 experience. Ni Manong Maril Bayating Jr. Iso dati nakapanunot pi man nga arami dun nga eco park daytoy. Di ko nakat dati nga farm iso na garden nanda. And then iti lockdown na lagip da nga i-renovate kumaga. Napipintas a landscape para kadigiti solo travelers agagayem ken pamilya nga mangay-ayat nga get together. Highlight dito iti Lord of the Rings inspired Hobbit houses, nalawa a picnic areas, ken breathtaking view manipud iti view deck. Ngam malaksid iti napintas nga experience. Tumultulong ti Eco Park iti barangay ken iti komunidad. Dakkel unay nga salamat mi ta naawan dagita. Kaman na. So at least habang awan pa iti still agplano ti barangay ken munisipyo at dadagitan nga existing nga at least mangtidmet lang ti benefits ti employment kan revenue iti barangay ken munisipyo. Ay agsalamat kami ta ada piman dito ni bagsalamatan ta murayno kaskas to iti kasasaat kat ada piman te
kwa ibagada nga may kayota, pan kayo agaet. Dakkel ti panagyaman ti komunidad iti oportunidad ang naipaay kadakwada nga agbalin ti apasat tinamaris ken naragsak nga experience iti Eco Park. Manipod iti Philippine Information Agency Cordillera, PIA-BSU intern Kyle Dagyuan para iti pambansang TV iti Baro a Pilipinas. Maramarabakan ti National Women's Month kas panang bigbig iti karbangan dagiti babae panagpapadak ken panang bilag iti tunggal bulan ti Marso. Amon tayo matita dagiti na duma-duma alintag amang protektar kadagiti babae iti pagilian. Una ti Magna Carta of Women wenno ti Republic Act 9710. Daytoy ti Kangrunaan alintag ana ipapaay para iti karbangan dagiti babae iti pagilian. Nakalanad iti lintag ti panakasalaknib manipud iti amin akita ti diskriminasyon kan kinaranggas, equal opportunity kan leadership. Panakagunod ti access iti salunat, edukasyon kan social services. Nakalanad pa iti panakipasdak ti Violence Against Women Desk tunggal barangay. Sumarunod ti Anti-Violence Against Women and Their Children Act, wenno ti Republic Act 9262 Vowsy Law. Protektaran tinaso alintag dagiti babae kan ubing manipud iti physical abuse, psychological abuse, sexual violence kan economic abuse. Adda pa iti Safe Spaces Act, bawal bastos law, wenno ti Republic Act 11313. Salakniban ti lintag dagiti babae manipud iti gender-based sexual harassment kadagiti kalsada kan para publiko nga espasyo, pagtrabahuan, pagadalan kan online platforms. Saklawan na ti catcalling, stalking, unwanted remarks kan online harassment. Adamad laang ti expanded maternity leave law, wenno ti Republic Act No. 11210. Baban iti lintag, may paayan iti 105 days paid maternity leave dagiti babae a masikog amang manggad. Kanayunan a 15 days para kadagiti solo mothers, kan option for 30 days unpaid extensions. Kanti may kalima, ti Anti-Sexual Harassment Act of 1995 wenno ti Republic Act 7877. May basar iti daytoy alintag, madusa dagiti employers, manursuro, supervisors wenno persons in authority ang mga ramid iti sexual harassment iti padada a tao. Sumagmamanula ang dagita kadagiti lintag ang mabalin ang nga aramatan dagiti babay a mababuso. Amon tayo pa dagiti daduma lintag iti sumaruno ang parang ti amuyo kadi. Ita, amuyon, barungal daw, barungadan. Kakailian ti word of the day tayo ita rimang paya wenno umunlad iti Filipino kan develop iti English. Ayan, papagayam kaya tiyo kaditi maadaan iti natibker ken ti kalidad nga outfit an aramid baban iti Inabela Cordillera na tires. Jaya ti Avilines or Avilines handloom woven products dagiti pang fashion na woven garments para iti babae ken lalaki. Mapaubing ken natatayngan. Mabalinmot ang aramat dagito iti anyaman nga okasyon. Dagiti mangkayat nga ag-order ken agparamid, bisitaon lang ti Facebook account nga Avilines Hand Woven Products. Wenno i-contact ti numero as 0927-357-9231. Iman manihar dayti ni Miss Avelin Calag. San kayo agbabawi gaputakuna nga ruden, wear our weave with pride. Para iti kanayunan a detalye, kitaan ti naka-flash iti screen tayo. Kalpasan ti Kangrunaan a Damag dito'y amyanan a Luzon, padaanan met ti PTV News Mindanao nga idanon ti PTV Davao sumaruno inton madamdama alas 5 iti malem. Dayta ti pakabuklan dagiti Kangrunaan a Damag itang aldaw indanon mi kadakayo dagiti nababara kompleto ken napapatek nga impormasyon. Siak ni Brevis Bulsaw. I-like, i-follow ka, nag-subscribe iti social media platforms ti PTVCordillera iti Facebook, TikTok ken YouTube. Padaanan Lunes aging gat Biyernes agrugit iti alas 4 ti malem. Aging gamanan iton bigat siyak mati Audrey Villana. Para iti umno husto kanalisto at Damag. Da kami di ba pagpiaran? Daytoy iti Kangrunaan a Damag.